Зындгонд историк ӕмӕ этнолог Уарзиаты Вилены куыстыты ӕмбырдгонд бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусджытӕ. Бакуыстой йыл рауагъдад Абетӕйы ӕххуысӕй. Чиныг арӕзт у дыууӕ хайӕ. Цы куыстытӕ йӕм бахастой, уыдон снысан кодтой Кочиты Елизаветӕ ӕмӕ Андрей Донченко. Сӕмбырд дзы Уарзиаты Вилены монографитӕ ӕмӕ статьятӕ. Уыимӕ ма раздӕр рухс чи нӕ федта, ахӕм куыстытӕ дӕр. Цӕуыл сты, уый тыххӕй ныртӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Студийы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Сокаты Диана. Дӕ изӕр хорз, Диана. Диана, радзур ма нын, Уарзиаты Вилены цӕмӕ равзӕрстат йӕ ӕмбырдгонд бацӕттӕ кӕнынӕн? Уарзиаты Вилены ацы республикӕйы алчидӕр зоны, уый у скъуыхт наукон архайӕг, хъыгагӕн, ӕртӕккӕ нал и, бирӕ азты нал и махимӕ, фӕлӕ тынг хъуыды кӕнӕм. Хъуыды йӕ уымӕн кӕнӕм, ӕмӕ диссаджы адӕймаг уыди, куыд адӕймаг диссаг уыди, фӕлӕ йӕ куыстытӕ дӕр ахӕм пайдаджын сты, ӕмӕ исты куы фыссӕм ӕртӕккӕ, ӕрмӕг кӕнӕ чиныг, уӕд ӕнӕ Виленӕй нӕ бон хорз ныффыссын нӕ ӕрмӕг нӕу. Ӕмӕ цавӕр темӕтыл дзырдта йӕ? Елен дзырдта историкон темӕтыл, этнографикон темӕтыл, фольклорон темӕтыл. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд алцӕмӕй дӕр хӕст уыди Вилен, алцыдӕр зыдта ирон культурӕйы тыххӕй. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ фыста. Стӕй Вилен ма цы фыста, мӕнӕ ирон адӕм иннӕ адӕмтимӕ куыд баст сты, уый дӕр тынг дзӕбӕх ныффыста йӕ чингуыты. Стӕй цы ран нӕ зыдтой, Вилены ахӕм нӕй. Кӕдӕм не рбацӕуой, Дагестанмӕ рбацу, Кӕсӕг-Балхъармӕ рбацу, Мӕскуымӕ рбацу, уыцы рӕтты алчидӕр зыдта Вилены, ома наукон кусджытӕ. Ды йын дӕхӕдӕг йе рмӕджыты кастӕ? О. Ӕмӕ йӕ цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыди, исты, зӕгъӕм, темӕйыл куы дзырдта, уӕд? Ну, афтӕ зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ бирӕ темӕтыл куыста Вилен. Ды дӕхӕдӕг цы бакастӕ? Ӕгъдӕуттыл бирӕ ныффыста чиныг, ахӕм чиныг ис Виленӕн «Праздничный миростин», зӕгъгӕ, ӕмӕ уый у ирон ӕгъдауы тыххӕй чиныг. Стӕй у иронау дӕр фыст ӕмӕ уырыссагау дӕр фыст. Ӕмӕ уыцы чиныг ныффыста, уый йӕ фӕстаг чиныг уыди. Ӕмӕ йын уыцы чиныг ома ныффыссай, зӕгъгӕ, загъта Таболты Сергей. Ӕмӕ ныр дыууӕйӕ дӕр махимӕ не сты, ӕмӕ тынг хъыгагӕн махӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон уыдысты тынг сгуыхт адӕм Ирыстонӕн, ӕвгъау уыдысты афтӕ раджы ацӕуынӕн сӕ цардӕй. Ӕмӕ йӕ цы ӕмбырдгонд бацӕттӕ кодтой, презентаци дӕр ын уыди, ды дӕр дзы архайдтай. Уый тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр радзур. Диссаджы презентаци рауади, ахӕм дзӕбӕх адӕм дзы ӕрӕмбырди ӕмӕ цы дзырдтой Хъаныхъуаты Зӕлинӕ, Цыбырты Людвиг, Сӕлбиты Тамир, Ирина Гурджибекты Ирина, стӕй ма бирӕ Гамболты Тамерлан, Сӕлбиты Тамир, бирӕ, бирӕ чидӕртӕ дзырдтой ацы презентацийы уый тыххӕй, ӕмӕ Вилен уыди фыццаг, чи радзырдта ирон культурӕйы семиотикон цӕстӕй гӕсгӕ. Афтӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ раздӕр ирон культурӕ хагъайты чидӕр архайдта, Миллер дӕр архайдта, Васо Абайты дӕр, бирӕтӕ скъуыхт наукон архайджытӕ, фӕлӕ Вилен уыди фыццаг, чи райдыдта мах культурӕмӕ кӕсын ӕндӕр цӕстӕй, аналитикон цӕстӕй. Семиотикӕ у тынг, куыд ӕй зӕгъон, ахӕм диссаг къӕпхӕн наукӕйы ӕмӕ Вилен бафӕрӕзта ирон культурӕ ныффыссын ирон культурӕйы тыххӕй хёсы семиотикон цӕстӕй гӕсгӕйӕ. Ома раст аналитикон ӕгъдауӕй ӕркаст нӕ ӕгъдӕуттӕм, ома йӕхи хъуыдытӕ дӕр дзы Ӕмӕ аналитикон ӕгъдауӕй. Ӕмӕ уый фӕдыл ис зӕгъӕн, цавӕр хатдзӕгмӕ цыди? Цы-иу сбӕрӕг кодта, йӕ аналитикон ӕгъдауӕй йӕхи хъуыдытӕ-иу цы раргом кодта? Бирӕ бастдзинӕдтӕ раиртӕста ирон культурӕйы, мӕнӕ мах ирон культурӕйы ӕмӕ алайнаг культурӕйы, уый иу. Стӕй уӕд бастдзинӕдтӕ гъер Абхазийы культурӕ, абхазаг адӕмы культурӕ ӕмӕ ирон, кӕсӕг ӕмӕ ирон адӕмты. Уыдон сты цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ раздӕр уый тыххӕй дзырдтой, фӕлӕ Вилен бынтон бындурон фыст бакодта йӕ ӕрмӕджытӕ ӕмӕ йӕ чингуыты. Ӕмӕ йӕ ӕмбырдгонд цӕмӕ бахъуыдис кӕнын? Ома йӕ ӕрмӕджытӕ цытӕ ныффыста, уыдон адӕймаджы бон бакӕсын уыди, уӕд ӕмбырдгонд цӕмӕ бахъуыд? Бирӕ чингуытӕ рауагъта Вилен, стӕй сӕ тиражтӕ дӕр уыдысты. Ӕртӕккӕ мӕнӕ тынг гыццыл тиражтӕ цӕуынц чингуытӕ, фӕлӕ уӕд тиражтӕ дынджырдӕр уыдысты, стырдӕр уыдысты ӕмӕ сты библиотекӕты дӕр сты, фӕлӕ афтӕ иумӕ сӕ сӕмбырд кӕ, уый ӕндӕр хъуыддаг у, мӕ хорз хъуыддаг у. Стӕй дзӕбӕх дыууӕ томы рауадысты, дыууӕ чиныджы, заманайы иллюстрацитимӕ, заманайы къамтимӕ. Стӕй вот комментаритӕ гъер алы наукон куысты хъуамӕ уой комментаритӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ гъер Вилен кӕд ацыди цардӕй, уый уже рацыди бирӕ, бирӕ рӕстӕг, ӕмӕ наукӕ дӕр размӕ рацыди, ӕмӕ уый тыххӕй ног чиныг куы цӕттӕ кӕна ӕртӕккӕ, уӕд дзы комментаритӕ фыссын хъӕуы. Ӕмӕ дзы ахӕм комментаритӕ дӕр ис. Ӕмӕ уыцы комментаритӕ чи ныффыста, уыдоны хсӕн чи уыди? Мӕнӕ составительтӕ кӕй хонӕм, уырыссагау, уыдон сты Андрей Донченко ӕмӕ Коста Лиза, стӕй вот Хъанхъуаты Зӕлинӕ дӕр бакуыста ацы дыууӕ чиныгыл, ӕмӕ дзы бынтон ахӕм парахат комментаритӕ нӕ сарӕзтой, уымӕн ӕмӕ Вилен йӕхӕдӕг бирӕ ныффыста ӕмӕ Вилены чингуыты сты, фӕлӕ цы дзы хъуыди, уыдон бахастой чиныгмӕ. Ома комментарий цы зӕгъӕн ис, ома ныртӕккӕ цавӕр Чи уыди Вилен? О, ӕртӕккӕ наукӕйы цард куыд цӕуы дарддӕр Вилены фӕстӕ. Стӕй ма мӕнӕ презентацийы уый тыххӕй дӕр хъӕуы зӕгъын. Презентацийы йӕ тӕккӕ сӕрӕй уыди кино равдыст. Уыцы кино сарӕзта Гаспарянц, Рафаэль Гаспарянц Вилены тыххӕй. Ӕмӕ йӕ ном уыди документалон фильм, ӕмӕ йӕ ном уыди Алани Вилены фӕстӕ, зӕгъгӕ, Алания после Вилена. Ӕмӕ уый тыххӕй кино скодта, ӕмӕ Вилены фӕстӕ Ирыстон размӕ цӕуы скъуыхт, Вилены хуызӕн скъуыхт архайджытӕ дзы нал, ӕвӕццӕгӕн, наукӕйы афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ дзы ис ӕмӕ наукӕ размӕ цӕуы. Мӕ хер ныры рӕстӕджы цӕстӕй акӕсдзыстӕм Вилены цардмӕ ӕмӕ Вилен цы скодта, уыдонмӕ ӕмӕ абардзыстӕм, куыд диссаг сты, ӕмӕ йӕ абарстам, куыд диссаг сты, Вилен цы сарӕзта, уыдон. Кинонывы пайда кодта Виленсен фыста уыдонӕй? Иллюстрацигонд. Да, иллюстрацитӕ дӕр уыди, йӕ чингуытӕ дӕр ын равдыста. Видео Вилен кӕм дзырдта йӕхӕдӕг цӕйдӕрты тыххӕй, уыдон дӕр равдыста. Стӕй уӕд Вилен уыди экспедици, ахӕм диссаджы экспедици сарӕзта Таболты Сергей Аланика. Йӕ ном Аланика ӕмӕ цалдӕр наукӕйы архайӕг Вилен дӕр уыдонимӕ ацыдысты Европӕмӕ ӕмӕ уым фӕуыдысты иу фондз паддзахады уыдысты. Цы иртӕстой? Иртӕстой, алантӕ цы фӕд ныууагътой Европӕйы, уый. Ӕмӕ сын бирӕ цыдӕртӕ бантысти. Хъыгагӕн, бирӕ рӕстӕг нӕ рацыди уыцы экспедицийы фӕстӕ ӕмӕ Вилен йӕ цардӕй ацыди йе цӕг дунемӕ, фӕлӕ ӕгайтма федта йӕхи дыууӕ цӕстӕй уыцы диссӕгтӕ, цы федтой уым. ЮНЕСКО-йы уыдысты, бамбӕлдысты скъуыхт адӕмимӕ, аланты тыххӕй загътой уым Европӕйы. Уыдон уыдысты фыццаг ирон лӕгтӕ, кӕдон загътой хъӕрӕй, алантӕ ам уыдысты ӕмӕ алантӕ сты мах фыдӕлтӕ. Уый тыххӕй ӕмбырдгонды дӕр ис? Экспедицийы хатдзӕгтӕ ӕмбырдгонды дӕр фыст сты? Экспедицийы тыххӕй алкӕм дӕр Вилены ном кӕм вӕййы, кӕм ӕрхъуыды кӕнынц, уым алкӕм дӕр уыцы экспедицийы кой кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ скъуыхты экспедици уыди махӕн дӕр, Ирыстонӕн дӕр, стӕй уыд Уӕрӕсейӕн дӕр. Ныр ацы дыууӕ томы чи сты, уыдон кӕм сӕ ис ссарын? Ис сӕ ссарын нӕ стырдӕр чиныгдоны. Уым сӕ сбалхӕнӕн уыдзысты, кӕд зынаргъ уыдзысты кӕмӕндӕр, уӕддӕр кӕй бахъӕуой, уыдон сӕ балхӕндзысты, уымӕн ӕмӕ диссаджы чингуытӕ сты ӕмӕ дзы бапайда кӕндзӕни студент дӕр, алчидӕр. Ӕмӕ сӕм ныр цӕст чи аздаха, ахӕмтӕ ис? Ис, телефонӕй дӕр мӕм ӕрбадзырдтой адӕм, кӕм сӕ ссарӕм, уыцы чингуытӕ сты. Ирон адӕм сӕ балхӕндзысты ӕмӕ сӕ афтӕ бамбӕрстон ӕмӕ балӕвар кӕндзысты иннӕтӕн, мӕскуыйӕгтӕн, ӕндӕр адӕмтӕн. Ервилены чи зыдта, уыдон дӕр мӕм ӕрбадзырдтой ӕмӕ загътой, мӕн уыцы чингуытӕ тынг хъӕуынц, зӕгъгӕ. Йӕ чингуытӕ рауагътат Уарзиаты Вилены тыххӕй. Дарддӕр ма планы исты ис бакусын? Кӕд канд Вилены тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕндӕр зындгонд. Ахӕм хъуыдытӕ ис нӕ институты, уымӕн ӕмӕ Вилен дӕр диссаг уыди, фӕлӕ канд Вилен нӕ куыста нӕ институты, ахӕм диссаджы скъуыхт наукон архайджытӕ бирӕ уыдысты нӕ институты, чи куыста Ӕлборты Барис, бирӕ ӕрмӕджытӕ ис нӕ архивы дӕр, Ӕлборты Барис ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уыдон дӕр бӕргӕ куы фениккой рухс. Рухс, о. Диана, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, арфӕ дын кӕнын. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Сокаты Дианӕ. Ныхас кодтам, зындгонд историк Уарзиаты Вилены хуыздӕр куыстытӕй цы ӕмбырдгонд сарӕзтой, уый тыххӕй.